kahandong dan jauh di mato ada pambate nyode ulama aduh untuk nasib parasayan badan onde mande taraga bahana dan jauh mandela kandung nande nai cinta sedang dene rindu kapulang jua tapi apalah dayo badan tak tahan di rantau urang delah lamo bana rantau orang dalam baki ini dan tak bisa pulang corona tiba banyak orang tak bisa pulang kampung dan lari Hindu cuman dekandung mande tolong jodoh anak mande di rantau urang mulia capek pulang ke kampung mahalan tasiro yang bahan darah di dadong de mande kandung basarakan pada Tuhan nan kuasa doakan anak mande untuk engkau isu batamu jomande taraga ajo mande kahandong dan jauh di mato ada pambate nyode ulama aduh untuk nasib parasayan badan onde mande taraga bahana dan jauh mandela kandung nande nai cinta sedang dene rindu kapulang jua tapi apalah dayo badan tak tahan di rantau urang delah lamo bana rantau orang dalam baki ini dan tak bisa pulang corona tiba banyak orang tak bisa pulang kampung dan lari Hindu cuman dekandung capek
pulang ke kampung. Mahalang tasiro yang bahan dabo darah di dado, dimandikan dua basarakan pada Tuhan nan kuasa. Doakan anak mande untuk engkau isu batamu jo mande.